Ja tere tulemast taas minu matemaatikaülesannete videoblogisse. Minu nimi on Jan ja mulle meeldivad ilusad matemaatikaülesanded. Ma mõtlesin, et jätkan siis seekord veel niisuguste koolivarasemate ülesannetega, mis aga sellegi poolest tahavad natukene nuputamist enne kui õige vastus kätte tuleb. Ja minu sedakordne ülesanne käib arbuusi kohta. Joonistasin siia arbuusi ka, ma kirjutan juurde ka, juhuks kui te veel ära ei tundnud, et see on arbuus. Ja ülesande tingimused on siis järgmised. Kõigepealt ütlevad ülesande tingimused, et värskes arbuusis on 99% vett. Ja pärast kuivamist jääb arbuusi 98% vett. Nii. Ja küsimus on, kui palju arbuus kuivades kergemaks muutus? Kui palju arbuus kergemaks muutus? Nii siis, värskes arbuusis 99% vett, siis arbuus kuivas ja vesisalduseks jäi 98% vett. Küsimus, kui palju siis arbuus võrreldes esialgas kergemaks muutus? Mõelge siis natukene ja kui olete kas mingi lahenduse välja mõelnud või tahate väikest vihjet, siis pange see video jälle käima, aga praegu nuputamise ajaks pange siis see video korraks pausi peale. Head nuputamist teile ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te saite natukene mõtiskleda selle ülesande üle ja loodan, et te leidsite ka lahenduse. Ma annan teile kaks vihjet, enne kui ma lahenduse päris ära näitan. Esimene vihje on see, et 1% on vale vastus. Ja kes said lahendades vastuseks 1%, need panevad nüüd video korraks jälle kinni. Ja mõtlevad veel natukene, enne kui nad edasi vaatavad. Aga teised, kes said mingisuguse teistsuguse vastuse, ma arvan, et ka teil on kasulik see video lõpuni vaadata ja võib-olla veel natukene mõtiskleda. Teiega me proovime üles leida selle ülesande kõige lihtsama ja kõige ilusama lahenduse. Ja selle otsimiseks anname teile niisuguse vihje, et selle ülesande puhul on tegelikult tegemist invariant ülesandega. Ehk siis ülesandega, kus me otsime midagi, mis jääb paika kogu ülesande protsessi vältel. Nii siis, me otsime invarianti, ehk siis midagi, mis on nii alguses kui lõpus täpselt samasugune. Ja proovige siis leida see invariant ja leida selle invarianti põhjal siis kõik ülejäänud suurused, mis ülesandes olulised on ja proovige siis nende põhjal välja arvutada, kui palju arbuus kergemaks muutus. Pange siis video natukeseks jälle kinni ja kohtume teiega taas natukes aja pärast. Head nuputamist! Ja tere tulemast siis tagasi! Sellel, kui ma ise koolis käisin, siis lahendasime muidugi terve hulga niisuguseid ülesandeid. Ja nende ülesannete lahendused nägid alati välja niisugused, et valime mingisuguse suuruse, tähistame selle x-iga, siis võibolla valime veel mingi suuruse, tähistame y-iga ja võt siis hakkame sealt midagi arvutama. Ja alati jäi segaseks see, et mille alusel midagi siis nagu x-iga, y-iga tähistada. Noh, nagu siingi ülesandes. Meil on tegelikult neid asju, mida me kuidagi moodi tähistada võiksime üsna mitu. Me võiksime tähistada x-iga algse arbuusi kaalu, võiksime tähistada vedeliku kogust, võiksime tähistada seda vedeliku kogust, mis arbuusist ära kadus ja need kõik annaksid meile tegelikult lahenduse kätte erisuguse arvutamisega. Aga kõige lihtsama ja ilusama lahenduse saame me siis, kui me keskendume sellele, mis on nii alguses kui lõpus sama. Ja kui te vaatate, siis arbuusi enda kaal väheneb, veekogus väheneb, aga mis jääb samaks, on kuivaine kogus. Ehk siis see kuivaine, kui me kogu arbuusi ära kuivataksime, see, mis järel jääks, oleks siis mingisugune natukene sellest arbuusist. Ja
see ongi asi, mida on mõtet tähistada X-iga. No ja siis võtame, et olgu kuivaine kogus arbuusis X. Ja hakkame siis mõtlema, kui palju oli selle arbuusi kogukaal siis alguses. Kui seal oli 99% vett, siis arbuusi kaal alguses, arbuusi kaal alguses pidi järelikult olema 100x. Selleks, et see kuivaine kogus oleks sellest kogusest 1%, pidi siis kogu arbuusi kaal olema 100x. Ja arbuusi kaal lõpus. Selleks, et see sama X, mis oli see sama kuivaine kogus ka pärast kuivamist, oleks nüüd 2% kogu arbuusist, sest 98% on vett. Pidi arbuusi kogukaal lõpus olema 50x. Selleks, et X oleks sellest 2%. Eks? Selleks, et X oleks millestki 1%, peab see kogukaal olema 100x. Selleks, et X oleks millestki 2%, peab kogukaal olema 50x. Ja me näeme, et nende suuruste suhe on 2. Seega arbuus muutus 2 korda kergemaks. Mis on natukene üllatav tulemus. Sest tõesti esimene intuitsioon on öelda, et arbuus muutus 1% võrra kergemaks, aga tegelikult muutus ta kergemaks lausa 2 korda. Mis on veel selliste X-iga tähistamiste niisugune omadus? Et paneme tähele, et me oleme tegelikult selle lahendusega lahendanud praegu lõpmata palju ülesandeid. Me oleme lahendanud ülesande arbuusi kohta, mis kaalus 10 kilo, või arbuusi kohta, mis kaalus 5 kilo, või arbuusi kohta, mis kaalus 3,5 kilo. Nii et see on veel üks asi, kuidas me võime mõelda nendest muutujatest. On see, et on niisugune parameeter, mis võimaldab meil lõpmatust hulgast ühesugustest ülesannetest valida välja ühe selle konkreetse arbuusi kohta käiv ülesande. Nii et see, kui me tähistame midagi muutujaga, see tähendab tegelikult seda, et meie lahendus on kohutavalt universaalne. Me saame hästi palju erinevaid ülesandeid ühe korraga ära lahendada. Nii et selle lihtsa ülesande taga peitub tegelikult mitu moraali. Esimene on siis see, et üritage ülesannetes otsida niisuguseid suurusi, mis jäävad kogu protsessi käigus paika. Ja teine on see, et tunnetage muutujate võimu. Et kui te tähistate midagi muutujaga, siis te ütlete, et ükskõik millise väärtuse ma sinna kasemile ei pane, ma saan ühe konkreetse ülesande, mille ma suudan ära lahendada neid võimalusi sinna X-asemele midagi panna, on tüüpiliselt lõpmata palju. Nii et ma loodan, et teile meeldis see ülesanne ja te õppisite sellest midagi. Ja kohtume teiega järgmine kord järgmises ülesandes. Aitäh teile!